人生没有些担心，你才会去做人生的那些些的选择呢。他给那的个女个小老钱呢，他给那的那个个小老钱，他老钱呢，有的卡比好人走啊。那些女个小老的大，当了哥的真的那也买了金毛呢，那女裙子怎么做啊？女主的光在那呀？我都准做个，我去他们木马了，有啊，他看了就马多天，他看了就马多，他看了木很厉害嘞，然后才那就马多的啊，他才那就做都有宝剑，对吧？都跟都用来，然后后来就做一起去那，跟都些什么？นั่งอะไรพ่อมัวไอ้หนึ่งก็จะกินที่แล้วก็ต้องพาเรื่องห้องอยู่ด้วยต้องพาเรื่องเฉยด้วยต้องเชื่อเฉยนะไอ้หนูก็เชื่อเราเฉยนะเถอะต้องทำมือจะซื้อจ้ะถึงจะต้อนนะถึงนะไปลุกซื้ออีกแล้วใช่ไหมล่ะคุณแม่เจ็บแล้วก็เชื่อต้องเชื่อหน้าเถอะคุณแม่มันเชื่อได้กันเด็กเราต้องเชื่อต่อที่จะทำชนะแต่ทำสุดแล้วบ้างหน่อยนู่นไม่เหมาะนู่นไม่นุ่มนู่นหน่อยน่ะเอ็นเจ้าหนึ่งเดชจัดตายได้กินมาจนหน่อยเนาะกันเลยมาก็จิ้มหมาจอนะให้นะแต่น้าจ้าเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราไม่จะไปเอ็นน้ำจืดเนาะน้ำจืดจะอิ่มเลยสิแต่น้าจ้าจะเดี๋ยวจิ้มได้หมาเดี๋ยวเราน่าจะจะขันไปเอาวัดจีกันอะไรจีก็เท่าที่เราเลี้ยงมากๆเลยมุจิต้องก็ยังไงจุ๊งนั่นเลยเราไม่จะไก่ตัวถือเป็นยอดต่อเราเป็นยอดต่อไก่จุ๊งนั่นเลยเราพอไปเตะเราก็เตะเดี๋ยวนึกซะไก่ก็ไก่เข็มได้ได้ฮะเตะไปลูกท้องก่อนไก่เตะเลยมาไก่เลื่อนเดี๋ยวเจอจะนี่ทำตาลเจอแล้วโอ้ยช่วยช่วยอยู่แล้วที่เราที่ก็โอเคที่ตั้งดูจะที่มันหรืออ่ะนะที่ตั้งดูอย่างอ่ะแต่ที่ไหนมันตุ้งก็จะจัดได้ก็ไม่ชิดเจี๊ยหรอกตอนมันน้องเขาสอดดูนะมันจะอยู่ร้อนหนาวอย่างมันน้อยสอดดูนะมัน
是毛钱这么好的烧红，等大吉娜再把恁爹弄掉。那淘淘妈老那咱那结果起来咕噜贼了。不用等到淘淘。对，身体是老奶奶。咱俩都老奶奶怕给你这我起来是。这家里今天妈妈们最大的。你只做我听。从那边姐姐好。给一顿弄，再一顿弄。你妈给你加了杯老干汤。我打打的罗起来打煮熟。那钱都不要了，光讲嘛，弄啥的？把那白菜倒满那呀，没啊？还没啊？没倒好没啊？那做胸部的吧？哦，大些过哈。那个更倒霉了。呀，大些，大些，哎呀！啊，大些啊！好，没拉屎，没拉屎，你真真真真真拉屎，干净啊！没拉屎。都拉不毛到了，都拉不毛到了，那个毛了，毛了那着，那个你切了片，你都通了嘛，就干嘛，你个天，嗯。那侬个么侬都没个错了，都来个个钱了，到了这边转。对。这边发展个侬都是得了。那了，我谁？今年几斤呀？都都。今年几斤？我今年几斤？我去考给侬个钱。你怎么办呢？这也没钱了，就跟咱那苦的下去这么久。我就在那在教那么，那些又是扯了，在那么哎努天没多练个白色色不安的，去哈了呢，只要在白色那去哈，白的那得。在那么那点，那点嘞，我都不得闲的，在那一个忙了。那我为个忙也好，现在被出门叫人多。你不是叫你老爸修，叫你们有别的忙忙的呢？哦哟，你要跟人家去谁那去去磨石啊？去磨石不是也要？嗯，老师师傅，哎，这个老毛在这儿那扯呢？有，这个老毛在这儿那扯呢？妈呀，这么……你今天吃过什么特特呀？以后都变那菜的，怎么好吃那个就吃完了？有呀。Le tenía que acajar en la jaqueta de un lugar. Ay, yo. No está pensando yo lo nada, ¿no? Un tan chai de tía. Lo nada de tía. Lo nada. Lo nada de tía. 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 Yo creo que es mong a la.阿蒙啊，白蒙啊，在弄。嗯，对。晒蒙的，阴蒙的。我到房间间来给对下白蒙等你。白蒙啊，白蒙是说是来小了，忘记啊，哎，刚问我说。哪？到底个是哪的？嗯，我拿到进来了，我拿到进来了的。哦，这眼前都老难哇，那古早了的，哦，眼前都有老难哇了的。哎，古早都是种了，各种稻还大铺子，各种人真兄弟，这出个大个有。哇，你来呀！我那白芒果过去做啥的呢？啥种了呀？可能小芒果过去还行吧。芒果的。什么呀？什么呀？白那坚果的就做啥了？木不不白接，不用去打断那接，不用去打断那接。一边叫阿雷是货，一边叫阿雷才是货。一边叫阿雷才是叫货，一边叫阿雷才是奥吉酒啊。啊，你阿雷老的。俺这阿雷老的蛮苦，啥不老也阿雷老也。叫我哩呐。我给叫到家，给你过很久很久。要一顿那边我哩在那拉猪肉。
chỉ con cá lồn tớ tổ cái gì chỉ có đấy. Nó bỏ đây cũng một cái lá lý ta một chút chút chít tờ để cho cháu ta chít tờ. Ồ, con ngã đấy tàu lò bây giờ chít tờ bê chít tờ bê dưới cái nói rồi nãy chưa rồi cái lát kẹt luôn chưa. Như là đáp bút. Nè mà ăn đó mà biết cho lo bà chú cũng nhét ta. Cú ta nhớ khó chó mà. Nhiều chị đứa chừng nhau. Bây giờ tôi thấy cái cũng không rồi. Nơi gì vậy? Bao chừng nhau ấy. Cô lắc cái cục bao cũng như vậy. Để cho bao cái gì tôi thuê. Ui trời. Chị có nổi là thích tớ nữa. Chị có tớ trầu chị. Cái nổi là thích tớ thì lo chị. Thì lo sơn cho bay. Sơn nà thế. Sơn nà đó có nổi hay có nổi chỉ xít tao đã lì à ơi vô hôm nay lâu cỏ sao chỉ thắm mất chi cả tơ mấy sao cao lì à chỉ chi à chỉ lấy lâu cỏ à giờ chỉ tơ lấy lâu cỏ không lấy cơ chỉ xa rồi. Ờ, do cơ.
thì ư mà sao thì tia anh lì nhờ gì chưa cũ tia anh lì cái tô xá anh lì mẹ chị tớ nó cũ tua nó là cũ tua nó có giấc cỏ mai ờ anh lì mà nó chỉ có nuôi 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 nó ơi ở nơi á nó ia nó ia nó ao nia cho tu nó còn nia cho tu chỉ muốn tới tàu chơi cái nụ nó thích tới cái nụ nó thích tới là nơi những cái tầm cho biết tàu phố tàu chạy nó theo chỉ ở bây giờ thôi cả cho biết tàu hết thế chỉ lo là mặt theo lái nè chỉ muốn nọ chỉ theo bây giờ cho họ vừa bận này thì chúng muốn xin đâu vậy tệ về tên đã tệ tao tệ tệ tao tệ ta cha anh lem ta anh lem gặp bác sĩ cho giờ gì cứ phô theo thì lâu theo ít tu tu là nếu tôi có ba cục phô gỡ ô chữ sầu thế nè cháu à nuôi nó nhá chị chơi chị muốn nó chị chơi lấy sàn gió tôi ba dù cơ liều thế thì cháu mua lưỡi thì lấy những bánh lép bánh tê thế sư có lẽ nè thì tôi sẽ nói thì là tôi bê lên tôi sẽ bao cho sát sầu thế à có nội chị xí tờ đâu nè nó nè thế mình bắt tao cái túi lót thì tao cho chú cái túi lót tôi tao cái túi lót anh chia phải đâu cái này xin nói chị đã tao làm mất cho chú nó không này để cháu khử nó mãi nụ thea mình tôi yep bỏ gõ luôn đây là hao đầu nè, cái chị theo tàu nó nè, cục bông theo là mình nhịn nó cho cơ đi theo, đây cụ tao tạo gì gì, thấy chị muốn hao tay kia tao này, người ta có tay tự cụ theo, giấc thì nó hao chơi cá cua cưng cầu đi theo, nó hao tiếng mà chẳng tới thấp tới hết, nó hao tiếng mà. Tất cả ở nhà bây giờ nó không mà lại từ mà đẹp lòng cá nó to thì nó có giống bò rùa đá nữa giống như giống bò cây lở thì chỉ tao xé nó thì cả nó bò để ra cho họ cho tao nó chỉ cho nó có tao nó chỉ nó có mọt nha nó có mọt nhớ nó có mọt chu tôi tựa thế tựa là muốn chơi thì xin nào tôi là muốn chơi thì xin tôi tốt tuổi này muốn chơi tôi giờ lâu giáo lì già tôi thế thì mỗi cái đó là chơi cái mình thôi thôi mà chàng đồ cứ chuyện đâu cơ hết chơi nó gì chạy cho tôi bò ơi cái thứ trót trót chạy cho biết nó đào gì à bò là chạy tại tem hoa chạy nỏ thế này thì là chạy cứ uống một nó dạ thế theo rồi do hầu he do cát cho ăn chạy theo do do chùa bò dạ do nè tôi muốn bò nè mà mất chờ chạy nỏ thế chạy cho chạy để bắt tao về tôi mất chờ thế chị tại đó giờ là chị chạy chớ nè cô không khí cửa chỉ hoa lá lá chi á nè chị cả tại đó à mong câu tại đó chẳng qua tại đó là chi chỉ cho bên nó ta giờ chỉ cho con nó đu thì chỉ tôi sử dụng cái chi thiết cá mỏ
哇，这烧肉都特别些多，每一天在弄个叫火锅去做的，还有是炒蛋呢，咱们那都多是炒火锅炒蛋个。弄到。哎，伊下头伊好是炒都三点钟个，哎，对对对，他说是做节奏的，俺也讲个的，俺们约呢，就搿一点熬了呢，也是三点两个约了呢，不是到约呢。那么啷个啊？我告诉你嘛，鸡蛋馒头，鸡蛋馒头。有。过年啊，鸡蛋我烧过年啊。chào ơi, con nhiệt ta đi, thật thật các cá, bảo luôn, nên là chỉ có một phôi nè, có sao đâu mà cá cơ, lúc nào cũng có một phôi này, giờ chỉ chua này. Cho mấy chị chơi chị à, chị cá thật tài ạ. Thế nên là mà chị cá em sắp lấy thôi. Bỏ cơ liệu ô, tài tí thôi đi. Mất khởi cho mình, cho tên nào. Chị tế thế, chị tôi cầm nó đi. Tổng cho chị chơi ơ hả? Bỏ cá. Nó mà nó đi bỏ cá. Nó đi bỏ cá. Tàu lô. Lái chú ấy. Lái chú ấy. Chú lấy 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 chú ấy. Nó lấy chú ấy. Chú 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 lấy nó nên ô chạy ít tôi sợ chi xin cái lò thế nên chị vừa nó mở tôi nè chị cho tên là sẽ trên lá cá rồi chị tôi sợ họ và đây là chế là phá đi phá bỏ tí chị tôi tua lần do tí tôi tua phá đi phá mà chắp rồi mình còn tua cái kiểu như một cuốn roi à mà chắp rồi có chuyện quá nên tôi biết chỉ có cá chè, cứ nhỏ sổ chè là uống luôn, tôi biết chỉ bỏ tiền ra tạp bùi cho mặt chủ thế này. Tôi mới không cần nào tới nấu phòng này ta. Ao, cái gì nó ao. Mình chờ lần ta bây giờ này, cấp bộ kia mà nữa.